Hega jotono phungkaham hanen ketalbono jota langsugono bahai tambai kha kai kam hanai ge ang ge tabo dagar thangi tongdan mano pepeni atolangoi bani ge kongrai kulum kuchukong hado ge komiya ge doctor thangla jangmani chumke tamya doctor thangi phai mani bithi char mani chi bithi chaya bithi char hangke kapapai rodo ge hospital sogoibo doctor najak sinayo mala wasa kapapai roisi bani jambar kublong lai se kapapai marong chokange kolom ke to hap hapong je mat khene kutung kutung biyang phajinge bono boni kakano bu takot lang dong bo boni bahai kongrai kulung kutung ke komi bon sikang alang tangke chung hospital phaisa pake chung ke najak bai phega dong ke bon kakang ke paya phone jari chung ke gari achugoi na sile dong nangke yang tangke bithi rong narani phalaijak najak bai boni bithi na pake ke no Hega jotono phungkaham hingke anan ketalbogo jotono lamsogono bahai tampai kha kai kamano ang hingke kisa hamyano tamalan bwsajukbo hamyano damya aklipura haino 3 bai 2 3 din kulum sareng thang hingke miyapro hingke doctor thangbai do tepani o je bono hingke bithi si charai maya bithi char hingke kapawi rodo alsi tini achung hoitele tak ang songna naito nogo jotono moja moti ongpaijak baksa sana naipajak tak hingke ang tini achung hoitong ang hingke kisa kulum kakai norom khaitang borok kotorma phano kisa norom borok kisa bo khasi abai thambung rok hongpaijak kwchang mano marong hingke tabuk hingke ri subui tong do tong bangui ri subui ma tongkha male khana hingke to 6 tarik ke college ni buini program tong hingke blouse kaisa subui tong teisa sujanai tongko phoi haite submani hingke ani mani jani ma subiya miyapro ma subliya sakni kaknai sayang na hauskeno tabuk samung thoi phaijarodo hingke bono hingke to bithi charamaya bithi si charamaya hingke bahai kulum hamnaiba tubai hamnai angbo bithi chamia tai to mal sanai bithi cha hingke je bisingo bohok hado joto ongkhorbai pai takbui joto komi bai hingke ang surung sinai kwchangui tongkha bungrok phungbai marong tongkha bokhorok rok sai শুধু semang semang marong kwchang mani muja muju thupai najak getai kisa bangai blouse no de supai ma nai dong mani tangga blouse kisa subi nagano tak baji tongo 2টা 2:30 baji tongo tini video upload khlaimang khlaimya recharge bo tini phaio pai thangdo getai rachi recharge khlaijak video runai de ongkha ria de ongkha tamalang tabuk jodi khenta bisi habile ha getai basa mayangnai mar nongnai kulum seri no haite to choligla hanguni irino dodi phat phat supai nagana hanai asukmani guys tini bangai video isuk tuni nobe mal next video